بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. هذا هو المجلس الثاني والأربعون من مجالس القراءة والتعليق على كتاب أجوبة الشيخ صالح الفوزان عن مسائل الكفر والإيمان، وما زلنا في الباب السابع، حكم الساحر ومدعي الغيب، ونقرأ في فصل حكم الكاهن والعراف والمنجم ومن أتى إليهم. وصلنا إلى صفحة 280. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Kita lanjutkan kembali qiraah dan ta'liq terhadap kitab Ajwibah Saleh Fauzan tentang masalah kufur dan iman. Kita sampai ke halaqah atau majelis ke 42, masih bab ke-7, yaitu tentang hukum sahir, hukum tukang sihir dan yang mengklaim ilmu gaib. Kita sudah atau sedang membaca hukum kahin dan araf serta munajim, ya, dan yang datang kepada mereka. Kita sampai kepada halaman 280. نعم. قال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هؤلاء هم الكهان، فهم طواغيت، ولا يجوز التحاكم إليهم، ولا يجوز الذهاب إليهم وسؤالهم، لأن بعض الناس يذهب إليهم إذا ضاع له شيء ويسألهم عن الذي ضاع له، ويسألهم عن الذي سحره، أو يسألهم عن أهله إذا كانوا غائبين ما حالهم، أو عن أمواله الضائعة، فهذا يكفر إذا صدقهم، لقوله عليه الصلاة والسلام: من أتى كاهنا فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. وإن كان لم يصدقهم فإنه لا تقبل له صلاة 40 يوما كما في الحديث، فمجرد ذهابه إليهم معصية كبيرة لا تقبل له صلاة 40 يوما عقوبة له على ذهابه إليهم. نعم. Berkata Saleh Al-Fauzan hafizahullah taala, mereka yaitu para dukun, mereka adalah para togut. Tidak boleh bertahakum kepada mereka, mencari keadilan kepada mereka, dan tidak boleh pergi kepada mereka dan bertanya kepada mereka, dikarenakan sebagian manusia datang kepada mereka ketika kehilangan sesuatu dan bertanya kepada mereka tentang barang yang hilang yang dia miliki, dan bertanya kepada mereka siapa yang telah mensihirnya, atau bertanya kepada mereka tentang keluarganya kalau keluarganya hilang dan bagaimana kondisinya, dan atau percaya tentang harta mereka yang hilang. Maka yang seperti ini dia kufur apabila dia mempercayainya. Berdasarkan sabda Nabi SAW, man ataka hinan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Barang siapa yang datang kepada kahin, kepada dukun, kemudian dia mempercayainya, maka sungguh dia telah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Muhammad. Dan apabila dia tidak membenarkannya, maka tidak diterima sholatnya selama 40 hari sebagai hukuman atas mereka. Maka hanya sekedar pergi kepada mereka ini merupakan maksiat yang besar. Ya, tidak diterima baginya sholat selama 40 hari sebagai hukuman baginya atas kepergian dia ke para dukun tersebut. نعم. وهذا الحديث أخرجه مسلم عن صفية عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء
لم تقبل له صلاة 40 ليلة. وهذا الحديث جاء بألفاظ أخرى، وقد يشكل على البعض أنه قد جاء بهذه الألفاظ المختلفة. فسئل علماء اللجنة الدائمة، وهم الشيخ عبد الله بن غديان وعبد الرزاق عفيفي والرئيس ابن باز رحمهم الله: كيف نجمع بين الحديثين التاليين؟ من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما، ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. فالحديث الأول لا يدل على الكفر، وهنا انتبهوا جاء فيه صدقه أيضا، وهذا الحديث ورد وروي بهذا اللفظ. فيقول السائل: فالحديث الأول لا يدل على الكفر في حين الآخر يدل على الكفر. فأجابوا: لا تعارض بين الحديثين. حديث من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم يراد منه أن من سأل الكاهن معتقدا صدقه وأنه يعلم الغيب فإنه يكفر، لأنه خالف القرآن في قوله تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وأما الحديث الآخر: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، لم تقبل له صلاة 40 ليلة، رواه مسلم، وليس فيه فصدقه، وليس فيه فصدقه. فبهذا يعلم أن من أتى عرافا فسأله لم تقبل له صلاة 40 ليلة فإن صدقه فقد كفر. والحقيقة هو جاء في غير صحيح مسلم لفظ صدقه، لكن رواية مسلم أصح من غيرها، رواية مسلم أصح من غيرها، فيؤخذ بالحديث الذي عند مسلم أنه لا تقبل له صلاة 40 يوما إن لم يصدق، فإذا صدقه فإنه يكفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. Hadis tersebut, yaitu hadis man atakahinan dan seterusnya, ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Sofiyah, dari sebagian istri Nabi SAW. Dari Nabi SAW beliau bersabda, man ata arrafan fasalan syai'in lam tuqbalahu salatun arba'ina yawmah. Barang siapa yang datang kepada arraf, pada dukun atau tukang ramal, kemudian dia bertanya tentang sesuatu, maka tidak diterima salatnya selama 40 malam. Taib. Nah, hadis ini terjadi iskal ya, bagi sebagian. Ya, karena ada lafaz-lafaz yang berbeda-beda ya. Oleh karena itu ulama al-Lajnah Daimah ditanya, yang beranggotakan Abdullah ibn Budayan, Abdul Razak Afifi, kemudian Raisnya Ibn Baz rahimahumullah, ya, bagaimana menggabungkan antara dua hadis sebagai berikut. Man ata'arrafan fasalahu an syai'in fasaddaqa lam tuqbalahu salatun arba'ina yawman. Barang siapa yang datang kepada arraf, kemudian dia bertanya kepadanya tentang sesuatu, kemudian dia membenarkannya, tidak diterima baginya salat selama 40 hari. Dan hadis man atakahinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Barang siapa yang datang kepada kahin, dukun, kemudian dia percaya dengan apa yang dia ucapkan, maka sungguh dia telah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, hadis ini tidak hadis yang pertama tadi, man ata arrafan fasan syai'in fasaddaqa lam tuqbalahu salatun arba'ina yawman, ini tidak menunjukkan kepada kekafiran. Namun di sisi lain, di hadis yang lain menunjukkan kepada kekafiran tadi, yang riwayat yang kedua, ya man atakahinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Nah, maka jawabannya adalah tidak ada pertentangan di antara kedua hadis tersebut. Nah, hadis man ata arrafan aw kahinan fasaddaqa faqad kafara bima unzila ala Muhammad yuradu minha
Ana man sa'ala al-kahin mu'taqidan sidqahu wa annahu ya'lamul ghaib fa innahu yakfur. Ya, jadi hadis barang siapa yang datang kepada arraf atau kahin, kepada dukun atau tukang ramal, ya, kemudian dia mempercayainya, maka dia telah kufur kepada apa yang diturunkan atas Muhammad. Yang dimaksud darinya adalah bahwasanya orang yang bertanya kepada dukun, dia meyakini kebenarannya dan bahwasanya dia mengetahui perkara gaib, maka dia kafir. Dikarenakan dia menyelisih Al-Quran di dalam firman Allah Ta'ala. Qul la ya'lamul ghaiba, Qul la ya'lam man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Katakanlah tidak ada yang mengetahui di langit dan di bumi perkara yang gaib kecuali Allah. Adapun hadis yang lain, ya, man ata'arrafan fasalu an syai'in lam tuqbalu salatun arba'ina yawman, rawahu Muslim laisa fi fasaddaqahu. Ya, adapun hadis yang lain tadi, barang siapa yang datang kepada Araf, kemudian ya dia bertanya tentang sesuatu, maka tidak diterima baginya salat selama 40 hari. Hadis ini riwayat Muslim dan tidak ada di dalamnya lafaz fasaddaqahu. Sedangkan yang ada lafaz fasaddaqahu kemudian diakhiri dengan lam tuqbalahu salatun arba'ina yauman, itu bukan di dalam riwayat Muslim. Ya. Dan dalam riwayat Muslim tidak ada kalimat fasaddaqahu. Nah, sehingga apa? Dengan hal ini diketahui bahwasanya orang yang datang ke dukun kemudian bertanya kepadanya tidak diterima baginya salat 40 hari atau 40 malam, maka kalau dia percaya maka dia telah kafir. Dan tentu tadi yang diutamakan adalah yang riwayat Muslim tadi, yang tidak ada lafaz fasaddaqahu. Nah, karena lebih sahih. Nah. نعم. ولم تقبل له صلاة 40 يوما أو ليلة، أي لا يحصل على أجرها ولا يأخذ شيئا من أجرها ولا تسقط عنه، حتى لا يفهم البعض أن هذه الصلوات تسقط عنه. لا، هي لا تسقط عنه، فيجب أن تؤدى وتجزئ، ولكن لن تقبل منه بمعنى أنه لن يأخذ أجرا عليها والعياذ بالله. نعم. Jadi makna tidak diterima salatnya selama 40 malam atau 40 hari, ya, maka ini tidak mengandung arti kewajiban salat baginya terlepas, ya, enggak. Tidak mengandung arti seperti itu. Ya, jadi jangan sampai ada yang salah paham, tidak diterima salatnya 40 hari berarti selama 40 hari nggak usah salat. Tidak seperti itu. Tetap dia wajib melaksanakan salat dan salatnya sah, namun ya dia tidak mendapat pahala dari salat tersebut. Namun tetap dia wajib melaksanakan salat dan salatnya sah, namun dia tidak mendapat pahala atas salat tersebut. Waliyadzubillah. Nah. نعم. قال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: فمن ادعى علم الغيب بأي وسيلة من الوسائل غير ما استثناه الله من رسله فهو كاذب كافر، سواء ادعى ذلك بواسطة قراءة الكف أو الفنجان أو الكهانة أو السحر أو التنجيم أو غير ذلك. الكف هذه من طرائق المشعوذين والعرافين، أنهم ينظرون إلى الخطوط الموجودة على كف الإنسان ويزعمون أنهم يعرفون من خلالها المستقبل أو ما سيحدث لهذا الشخص من أمور كزواج وعمل وغيرها، وهذا كله تخرص وافتراء على الله بزعمهم علم الغيب. والفنجان أيضا من طرائق هؤلاء العرافين، يقرؤون الفنجان، والفنجان هو الكوب الذي يشرب به القهوة خاصة وليس الشاي. فبعد أن يشربون القهوة، يعني هذا الشخص يشرب القهوة بهذا الفنجان، والفنجان هو كوب صغير لشرب القهوة، يقلبه
يقلبه بعد أن يشرب القهوة ويتبقى في الفنجان الباقي والأثر من هذه القهوة، فيسيل إلى الأسفل فيحدث خطوطا داخل الفنجان، فبعد ذلك يقلبه مرة أخرى ويقرأه هذا العراف، يقرأ هذه الخطوط ويزعم أنه يستطيع معرفة المستقبل لهذا الشخص من خلال هذه الخطوط التي تحصل من أثر القهوة داخل الفنجان. نعم، والكهانة تقدم الكلام عنها والسحر والتنجيم، وسيأتي مزيد كلام عليها إن شاء الله. نعم. Berkata Syaikh Al-Fauzan hafizahullah taala, barang siapa yang mengklaim mengetahui perkara gaib dengan cara apapun di antara cara-cara selain apa yang dikecualikan oleh Allah di antara para rasulnya, maka dia kadzib, dia pendusta dan kafir. Baik dia mengklaim hal tersebut dengan cara membaca garis tangan, qiraatul kaf, maksudnya membaca garis-garis tangan, dia mengklaim dengan garis-garis tangan tersebut menunjukkan kepada kejadian yang akan terjadi di masa depan yang berkaitan dengan pekerjaan, jodoh dan yang semisalnya, ya. Atau membaca al-finjan, membaca cangkir. Finjan ini adalah gelas atau cangkir untuk kopi, di mana dia meminum kopi, kemudian ada sisa kopinya nanti dibalikan si finjan tersebut, dan nanti ada yang menetes, ya, dari sisa kopi tersebut. Nah, itu dia mengklaim itu menunjukkan kepada perkara gaib tertentu, ya. Atau kihanah, ini sudah dijelaskan sebelumnya, atau sihir atau tanjim, ya, astrologi, yaitu ilmu perbintangan dan yang lainnya. Nah, نعم. وسئل الشيخ حفظه الله رجل يتكلم بالمغيبات، يعني بالأمور الغيبية، ويقول هذه كرامة من الله، هل نحكم عليه أنه ساحر؟ فأجاب الشيخ: يعني يدعي علم الغيب، يخبر عن المغيبات، من فعل هذا فهو كافر، لأن الغيب لله عز وجل لا يعلمه إلا الله، فمن ادعى مشاركة الله في ذلك وأنه يعلم الغيب فهو كافر، ومن نواقض الإسلام من ادعى علم الغيب. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, seseorang berbicara tentang perkara-perkara gaib dan dia mengatakan ini adalah karamah dari Allah. Apakah kita hukumi dia sebagai seorang penyihir? Saya menjawab, maksudnya adalah dia mengaku-ngaku ilmu gaib, mengabarkan tentang hal-hal gaib. Barang siapa yang melakukan hal tersebut, dia kafir. Dikarenakan perkara gaib hanya diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Allah. Dan barang siapa yang mengklaim dia menjadi syarikat bagi Allah di dalam hal tersebut, ya, maka, dan misalkan dia mengklaim mengetahui perkara gaib, maka dia kafir. Dan ini termasuk pembatal-pembatal keislaman, termasuk di antara pembatal-pembatal keislaman. Dan barang itu termasuk pembatal-pembatal keislaman orang yang mengklaim mengetahui perkara gaib. Nah, نعم. وسئل الشيخ حفظه الله هل تجوز الصلاة خلف من يدعي علم الغيب؟ فأجاب قال: لا، الذي يدعي علم الغيب كافر. قال تعالى: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. قال تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. ما أحد يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى، فالذي يدعي أن أحدا يعلم الغيب هذا مشرك، إلا من علمه الله الغيب مثل الرسل، يطلعهم الله على شيء من الغيب لإقامة الحجة والمعجزة، هذا خاص بالرسل. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah boleh salat di belakang orang yang mengklaim mengetahui ilmu gaib? Saya menjawab, enggak. Orang yang mengklaim mengetahui ilmu gaib dia kafir. Allah Ta'ala berfirman,
alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasul. Hanya Allah yang mengerti perkara gaib, Allah tidak menampakkan atas kegaibannya tersebut kepada seorang pun kecuali yang diridhoi di antara rasul. Surat Al-Jin ayat 26. Juga Allah Ta'ala berfirman, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah." Katakanlah tidak ada yang tahu perkara gaib di langit maupun di bumi kecuali Allah. Tidak ada seorang pun yang mengetahui perkara gaib kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang mengklaim bahwasanya ada seseorang yang mengetahui perkara gaib, maka dia musyrik. Kecuali orang yang Allah beritahukan kepadanya perkara gaib seperti para rasul. Allah tampakkan kepada mereka atas sesuatu di antara perkara gaib untuk kepentingan menegakkan hujah dan mukjizat. Dan ini tentunya khusus untuk para rasul. Nah. نعم. وسؤال الشيخ حفظه الله: من كان يستدل بالنجوم ويعتقد أنها هي التي تكون سببا في إنزال المطر، هل يكفر بذلك؟ أجاب الشيخ: نعم، يكفر بذلك، لأنه نسب إلى النجوم أنها هي التي تنزل المطر، والله جل وعلا يقول: وهو الذي ينزل الغيث وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ويقول جل وعلا: أفرأيتم وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وقال جل وعلا: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. الله هو الذي ينزل الغيث ولا ينزله أحد. نعم. Sesuai Al-Fawzan hafizahullah ditanya, ya, orang yang beristidlal, ya, mencari petunjuk dengan bintang dan meyakini bahwasanya dialah yang menjadi sebab di dalam turunnya hujan. Apakah dia kufur dengan hal tersebut? Ini yang biasa dilakukan oleh ahlu nujum, ya. Baik. Saya menjawab ya, dia kufur dengan hal tersebut. Dikarenakan dia menisbatkan kepada bintang bahwasanya dialah yang menurunkan hujan, dan Allah Jalla wa'ala berfirman, dialah yang telah menurunkan ghaith, yaitu menurunkan hujan setelah sebelumnya kekeringan, dan dialah Allah yang menyebarkan rahmatnya, dan dialah Allah yang maha, ya. Mana al-wali huna an-nasir, ya. Al-wali huna ma'nahu syekh أين؟ الولي. وهو الولي الحميد. الولي هنا بمعنى الولي الحميد، الولي الذي يكون قريبا منه ويتولاه، والذي يتولى شؤونه. نعم. Ya, maka dia Allah al-wali, ya. Nah. Ya, yang istilahnya apa? Mengurusi perkara-perkaranya dan maha terpuji. Nah. Kemudian Allah Jalla wa ala berfirman, "Afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun?" Ya. Tidakkah kamu perhatikan air yang kalian minum? Apakah kalian yang menurunkannya dari al-muzni? Mana al-muzni, Syekh? Al-ghuyum, as-sahab. Nah, apakah kalian yang menurunkannya dari awan atau kamilah yang menurunkannya? Allah yang menurunkan hujan. Ya, tidak ada yang menurunkan hujan siapapun. Nah. نعم. سئلت اللجنة الدائمة، وهم الشيخ عبد الله بن قعود وعبد الرزاق عفيفي وعبد الله ابن غديان والشيخ ابن باز رحم الله الجميع: ما حكم الذين يتوقتون بالنجوم؟ يعني يتوقتون النجوم، يعني يحددون أوقات المطر وغيرها من الأحداث الأرضية عن طريق النجوم والاستدلال بالنجوم. هذا المعنى. يتوقتون أن يحددون أوقات هذه الأحداث من مطر وغيرها عن طريق الاستدلال بالنجوم.
مثل قول شخص إذا كان هذا النجم في هذا المكان فإنه سوف تأتي أمطار غزيرة، فأجابوا بناء الأحكام على مواقيت النجوم كما في السؤال لا يجوز، وهذا القائل إما أن يعتقد أن له تأثيرا في إنزال المطر فهذا شرك وكفر، وإما أن يعتقد أن المؤثر هو الله وحده ولكنه أجرى العادة بوجودها عند سقوط ذلك النجم فهذا محرم. فلا يجوز للعبد أن يثبت ما هو من خصائص الله إلى كائن مسخر لا على سبيل الحقيقة يعني بذاته ولا على سبيل المجاز يعني بسببه. والأصل في ذلك عموم قوله صلى الله عليه وسلم 4 في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر بالأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة على الميت. الحديث رواه مسلم في صحيحه. والأحساب الفرق، النسب معروف، النسب هي الأنساب يعني الآباء ومن يرجع إليهم في نسبه، الأب عن الجد عن الجد الجد فهو نسبه الذي ولد منه. لكن الأحساب وهي جمع حسب، وهي الآثار، هي الآثار والأفعال التي يتفاخر الإنسان بها مثل الكرم والنخوة والشجاعة وإكرام الضيف، هذه الأشياء التي اشتهرت بها قبيلته وأسرته وأجداده. هذا معنى الأحساب. قالوا: وقوله صلى الله عليه وسلم لأصحابه في صباح يوم مطير: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا يعني بنجم كذا وكذا، النوء هو النجم والكوكب، فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. متفق على صحته من حديث زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه. وسئل أيضا الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: ما حكم متابعة أحوال الطقس؟ لأن هذه قد تظهر في التلفاز وفي الإنترنت، أنهم يعني يخبرون عن أحوال الطقس قبل يوم مثلا أو قبل مدة، لكن هل هذا يدخل في التنجيم المحرم الذي قد يصل إلى الكفر؟ فسئل: ما حكم متابعة أحوال الطقس، وهي التي تسمى weather forecast، والأمطار المتوقعة، سواء متابعتها في التلفاز أو غير ذلك؟ فأجاب: لا بأس بذلك، لأن هذا ما هو بجزم، يعني هم لا يجزمون بذلك، هذا أولا، وإنما يتوقعون توقعا قد يحصل وقد لا يحصل. وهذا في الحقيقة ليس من علم التنجيم المحرم ومن هذه الشعوذة التي يفعلها المنجمون، بل هو عن طريق دراسة أحوال الطقس قبل يوم أو قبل مدة، وقياس سرعة الرياح، ومتابعة سريان الغيوم قبل أن تصل إلى هذا المكان عن طريق حسابات رياضية، وقد تقع وقد لا تقع. الحقيقة هذه يعني ليست مؤكدة، ولذلك كثيرا من الأحيان، وأنا رأيتها بنفسي عندما كنت أعمل مهندسا، نرى في هذه القياسات التي نجدها في الإنترنت وغيرها، وثاني يوم لا تقع، يقولون مثلا غدا مطر غزير ولا يقع مطر أصلا. فهذه ليست بجزم كما قال الشيخ، ويجب على من يعمل بها أن لا يجزم بها.
ويجب على من ينظر إليها ويشاهدها أيضا أن لا يجزم بذلك، بل يقول ممكن قد يقع هذا بإذن الله تعالى، ونحو ذلك من هذه الأقوال. نعم. Al-Lajnah Daimah ditanya, yang beranggotakan Abdullah bin Qu'ud, Abdul Razak Afifi, Abdullah bin Ghudayan, Rais Ibn Baz, rahimahumullah. Apa hukum orang yang menentukan waktu dengan bintang, dengan ilmu perbintangan? Maksudnya apa? Seperti orang mengatakan apabila bintang ini di tempat tersebut, maka kelak akan datang hujan yang deras. Saya menjawab, atau Lajnah Daimah menjawab, membangun atau mendasari hukum-hukum berdasarkan waktu-waktu perbintangan sebagaimana yang ditanyakan dalam pertanyaan tersebut tidak boleh. Dan yang mengatakan hal tersebut bisa jadi dia meyakini bahwasanya bintang tersebut memiliki ta'thir, memberikan pengaruh di dalam hal turunnya hujan. Ini adalah syirik dan kekufuran. Ya, atau bisa jadi dia meyakini yang memberikan pengaruh adalah Allah saja. Akan tetapi ya, Allah menjadikan adat kebiasaan tersebut, turunnya hujan tersebut dengan keberadaan bintang tadi, atau ketika jatuhnya bintang tersebut, maka ini haram. Ya, maka tidak boleh bagi seorang hamba menetapkan sesuatu yang merupakan kekhususan Allah, ya, kepada ya bagian dari alam semesta yang dikendalikan oleh Allah. Tidak boleh menisbatkannya secara hakiki ataupun majaz, ya, dijadikan sebagai sebab. Maka yang mendasari hal tersebut keumuman firman Allah Subhanahu wa taala, 4 perkara di umatku termasuk perkara jahiliyah yang mereka tidak bisa meninggalkannya adalah al-fakhru bil ahsab. Ya, berbangga-bangga dengan al-ahsab. Al-ahsab ini jama dari hasab. Nah, hasab ini semacam perbuatan atau asar, ya, peninggalan dari perbuatan yang dilakukan oleh suatu kabilah dan atau biasa dilakukan oleh keluarga dan yang semisal. Contohnya apa? Misalkan apa, memuliakan tamu, ya, dan yang semisalnya, ya, yang jelas itu yang jadi kebanggaan. Ya, misalkan apa, kabilah saya ini terkenal dengan perbuatan ini dan itu, ya, dibangga-banggakan. Itu yang disebut dengan al-fakhru bil ahsab. Kemudian mencela nasab, ta'an fil ansab, dan al-istisqa bin nujum, ya, meminta hujan dengan bintang dan meratapi mayit. Nah, hadis ini riwayat Muslim dalam kitab sahihnya. Dan sabda beliau sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya di waktu subuh hari di mana terjadi hujan. Nah, kata Nabi alaihi salatu wasallam, "Hal tadruna madza qala rabbukum?" Ya. Apakah kalian mengetahui apa yang telah difirmankan oleh Rabb kalian? Qalu, Allah wa rasuluhu a'lam. Para sahabat mengatakan Allah dan Rasul yang lebih tahu. Qal, Nabi menjawab, qal, Allah berfirman, asbaha min ibadi mu'minun wa kafir, mu'minun bi wa kafirun. Di pagi ini, ya, ada di antara hambaku yang beriman kepadaku dan kafir. Maksudnya kafir kepada, ada yang beriman dan yang kafir kepadaku. Adapun orang yang mengatakan mutir nabi fadlillah wa rahmatihi fadzalika mu'minun bi wa kafirun bil kaukab. Adapun orang yang mengatakan kita diberi hujan karena karunia Allah dan rahmatnya, maka dia beriman kepadaku dan kafir kepada bintang-bintang. Adapun orang yang mengatakan mutir nabi nau kada wa kada fadzalika kafirun bi wa mu'minun bi kaukab bil kaukab. Adapun orang yang mengatakan
kami diberi hujan disebabkan bintang ini dan itu, nau ini bintang, maka dia kufur kepadaku dan beriman kepada bintang-bintang. Hadis ini muttafaq ala sihatihi, disepakati kesahihannya dari hadis Zaid bin Khalid al-Juhani rahimahullah, intaha. Ya, selesai penukilannya. Nah, kemudian Al-Allamah Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apa hukum mengikuti kondisi at-taqs? Di mana iklim ya, Syekh? At-taqs نعم climate. iklim ya. نعم. Baik. Dan apa? Mengikuti kondisi iklim serta hujan yang diperkirakan. Sama saja mengikutinya melalui televisi atau yang lainnya. Ini yang disebut dengan perakiraan cuaca. Perkiraan cuaca. Saya menjawab tidak mengapa dengan hal tersebut. Dikarenakan itu tidak memastikan. Namun mereka hanya memperkirakan, ya. Dan bisa jadi terjadi dan bisa jadi tidak. Dan hakikatnya ini bukan ilmu nujum, ya. Ini dengan ilmu matematika atau dengan ilmu perhitungan, ya, cepatnya angin, kemudian melihat kondisi awan, ya, dan yang semisalnya itu bukan ilmu nujum yang dimaksud. Nah, نعم أظن والله أعلم في بلدكم المنجم والذي يخبر عن الأحوال كالمطر والطقس، أظن والله أعلم يسمى عندكم بوانغ هوجان، صح؟ هل هذا صحيح يا أستاذ؟ pawang hujan yakni haula yu'tabar yastati an yamsik al-matar. وهم أيضا هؤلاء يعني كما لا يخفى عليك هؤلاء الفجرة المنجمون كما يذكرون في كتبهم أنهم ليس فقط يتنبؤون بهذه الأحداث، أحداث الطقس لا، قد يصل إلى التصرف، وهذا عن طريق عبادتها كما يقولون. وتوجد كتب وتنص على ذلك، فإذا ذبح للكوكب أو صرف له عبادة فإنه يطلب من هذا الكوكب أن يتصرف له بالطقس. ومن الذين اشتهر عنهم ذلك وكتبهم إلى الآن ما زالت تتداول عند هؤلاء الكفار الفجرة، كتب الفخر الرازي إمام الأشعرية كالسر المكتوم في مخاطبة النجوم. فهو لا يقتصر فقط على التنبؤ بالغيبيات، لا، بل يذبح ويقرب القرابين للكواكب بزعمهم حتى يتصرف بالأحوال الأرضية. فأظن والله أعلم أن هؤلاء الذين عندكم البوانغ هوجان هم من قبيل هؤلاء المنجمين والله أعلم. نعم. Jadi نعم. di kita نعم disebut تفضل. dengan pawang hujan. Ada yang disebut dengan pawang hujan. Ya tadi bisa jadi pawang hujan itu mengabarkan tentang perkara hujan, ya, ilmu perbintangan tadi dengan berdasarkan ilmu nujum, atau melakukan sesuatu ritual, ya, peribadahan kepada bintang sehingga bintang tersebut dianggap nanti bisa mengatur, ya, bisa mengatur tentang hal turunnya hujan atau tidak. Ya, dan ini diajarkan di dalam kitab As-Sirrul Maktum fi Mukhatabatin Nujum, ya, yang ditulis oleh Fakhrul Razi, salah seorang ulama Asy'ariyah. Ya, ini naudzubillah, ya, ini bisa jadi pawang hujan itu rujukannya, ya, yaitu hal ini, ya, dan kitab ini tersebar di kalangan orang-orang kafir, orang-orang fajir yang mereka akrab dengan ilmu sihir. Nah, نعم فهو ضرب من السحر. هذا التنجيم الذي يتكلم عنه الشيخ وتكلم عنه العلماء هنا هو ضرب ونوع من السحر، نوع من أنواع السحر. نعم. jadi ilmu nujum ini atau yang dikenal dengan ilmu astrologi ini macam diantara ilmu sihir yang dibacakan oleh para ulama, yang disebutkan oleh para ulama tersebut adalah ini merupakan
macam dari ilmu sihir. Nah, نعم. ومن اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر، فهذا التنجيم هو سحر نوع من السحر لا شك فيه. نعم. jadi barang siapa yang mengambil cabang dari ilmu perbintangan, maka dia telah mengambil cabang dari ilmu sihir. Nah, نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان: هل هناك من يقول أن من أسباب المطر النجوم؟ قال: هناك من يقول أن من أسباب المطر النجوم، فهل هذا صحيح؟ قال: هذا هو التنجيم الذي ينسب المطر إلى النجوم، هذا هو التنجيم الذي أنتم تدرسون هذا الباب المعقود فيه، يعني يقصد في كتاب التوحيد، وهذا من شرح الشيخ على فتح المجيد. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, ada yang mengatakan bahwasanya di antara sebab hujan adalah bintang. Apakah ini benar? Saya menjawab, itulah yang disebut dengan tanjim atau ilmu nujum. Ya, orang yang menisbatkan hujan ke bintang-bintang, itulah yang disebut dengan tanjim, yang kalian sedang mempelajarinya di dalam bab ini. Nah, saya telah نعم. sedang menjelaskan kitab tauhid, syarah Fathul Majid. Nah, نعم. وسئل حفظه الله: ما وجه كون الكهانة والسحر كفرا؟ أجاب: لأنها ادعاء لعلم الغيب الذي لا يعلمه إلا الله عز وجل. نعم. Syekh Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apa sisi kekafiran dukun dan sihir? Kenapa dukun dan sihir itu dikatakan kafir? Bagaimana di mana sisi kekafirannya? Saya menjawab, dikarenakan dia mengklaim ilmu gaib yang tidak diketahui kecuali oleh Allah Azza wa Jalla. وهذا وجه من الوجوه. والوجه الثاني أنه من السحر. الكهانة سحر. الكهانة سحر. Dan sisi نعم. والوجه الثالث أنه استعانة بالشياطين. استعانة بالشياطين وطلب منها وصرف شتى أنواع العبادات لهذه الشياطين لكي يكونوا خداما لهذا الساحر. والوجه الآخر الرابع أنهم يفعلون أمورا مكفرة ليصلوا إلى تسخير الشياطين لهم ككتابة القرآن بالمقلوب أو بدم الحيض والعياذ بالله وغير ذلك من أنواع المكفرات. نعم. ini salah satu sisi kekafiran kihana dan sihir adalah mengklaim mengetahui perkara gaib. Karena apa? Tidak ada yang mengetahui perkara gaib kecuali Allah. Kemudian yang kedua, ya, dikarenakan itu termasuk sihir. Dikarenakan itu termasuk sihir. Kemudian yang ketiga, dikarenakan mengandung unsur isti'anah dengan syaitan atau dengan jin, ya, memberikan ibadah kepada syaitan dan jin. Kemudian yang keempat, di antara sebabnya adalah di mana para dukun dan tukang sihir ini untuk sampai kepada yang dimaksud melalui dengan melakukan hal-hal yang berbau kekafiran. Ya, contohnya misalkan menulis mushaf dengan darah najis, dengan darah haid, ya, atau menulis Al-Quran atau mushaf secara terbalik, dan itu tentunya penghinaan. Tentu itu bagian dari istihza atau menghina, dan itu adalah merupakan kekufuran. نعم. من الأمور التي تدل وهي قرائن أنا رأيتها في كثير من هؤلاء السحرة والكهان، وليس فقط في هذا البلد بل حتى في بلاد العرب، أنهم يحبون لبس اللون الأحمر أو الأسود، لكن أغلبهم يلبسون اللون الأحمر. وقد تكلم أحد التائبين من السحرة عن هذا الأمر وقال: لأن الشيطان يطلب منهم ذلك، الشياطين هذه تطلب منهم ذلك لأن الأحمر منهي عنه عندنا في الإسلام، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل عن لبس الأحمر اللون
الأحمر، وإن كان قد وقع خلاف في كون هذا التحريم يعني النهي للكراهة تنزيهية أو للتحريم، لكن على كل حال هو منهي بنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فهم يفعلون ذلك عمدا، لبس اللون الأحمر. نعم. Di antara indikasi dukun dan tukang sihir, mereka itu ya baik di negeri kita ataupun bahkan di negeri Arab, ya, mereka senang menggunakan pakaian yang merah. Mereka senang menggunakan pakaian merah. Nah, kemudian ada yang tobat dari hal tersebut, menjelaskan kenapa melakukan hal tersebut. Ya karena itu permintaan syaitonnya supaya menggunakan apa pakaian dinasnya itu merah, gitu. Supaya menggunakan hal tersebut. Juga dikarenakan warna merah adalah termasuk warna yang dilarang untuk digunakan. Ya, kita dilarang menggunakan pakaian yang berwarna merah. Walaupun di situ ada khilaf antara larangannya ini bersifat makruh atau bersifat haram. Intinya pakaian merah itu ada larangan, ya, menggunakan pakaian merah. Nah, نعم. وسئل الشيخ حفظه الله: هل تجوز الصلاة خلف إمام متهم بالكهانة؟ فأجاب: الاتهام ما يكفي، إذا ثبت عليه أنه يعمل الكهانة فلا يصلى خلفه، بل ليس بمسلم، الكاهن ليس بمسلم. نعم. Ustaz Al-Fauzan Hafizahullah tanya, apakah boleh sholat di belakang imam yang tertuduh melakukan praktek perdukunan, muttaham? Saya menjawab ittiham atau hanya sekedar tertuduh itu tidak cukup. Namun kalau memang dapat dibuktikan, ya, dia melakukan praktek perdukunan, maka tidak boleh sholat di belakangnya. Bahkan dia bukan muslim. Ya, dukun bukanlah muslim. Nah. نعم. وسئل حفظه الله: هل جاء حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أن من صدق كاهنا أو أتى ساحرا لم تقبل له صلاة 40 يوما؟ فأجاب: نعم، من أتى كاهنا لم تقبل له صلاة 40، وإن أتاه وصدقه والعياذ بالله فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. من صدق الكاهن فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، فمن ذهب إلى الكاهن ولم يصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما، وإن صدقه صار كافرا والعياذ بالله. Sesuai Al-Fauzan Hafizahullah ditanya, apakah datang hadis dari Nabi SAW bahwa seorang yang membenarkan dukun atau datang ke tukang sihir tidak diterima baginya sholat selama 40 hari? Saya menjawab ya, orang yang datang ke dukun tidak diterima baginya sholat selama 40 hari. Kalau dia datang kepadanya dan mempercayainya, waliyadzubillah, maka dia kafir kepada apa yang diturunkan atas Nabi Muhammad SAW. Orang yang percaya kepada dukun, maka dia telah kafir dengan apa yang diturunkan kepada Muhammad SAW. Maka barang siapa yang datang ke dukun dan dia tidak membenarkannya, tidak mempercayainya, tidak diterima sholatnya selama 40 hari. Kalau dia mempercayainya, maka dia menjadi kafir, waliyadzubillah. نعم. وسئل الشيخ حفظه الله: هل من أتى الكاهن وصدق كلمة أو كلمتين مما يقول هل يكفر؟ فأجاب: كله سواء، تصديق الكاهن سواء كان كثيرا أو قليلا كله كفر. نعم. Sesalah Al-Fauzan Fidullah ditanya, apakah orang yang datang ke dukun, kemudian dia mempercayai satu kalimat atau dua kalimat dari apa yang dia ucapkan, apakah benar, apakah dia kafir? Kata Syekh, semuanya sama. Membenarkan dukun, baik banyak ataupun sedikit, seluruhnya kekufuran. Nah. نعم. وسئل حفظه الله: كيف الجمع بين ما ورد في حديث مسلم من أتى كاهنا فقد كفر، وما جاء عند أحمد في نفس الحديث من أتى كاهنا فسأله فصدقه فقد كفر؟ فأجاب الشيخ: الأول في صحيح مسلم: من أتى كاهنا لم تقبل له صلاة 40 يوما، هذا مجرد الإتيان ولم يصدقه. أما إذا صدقه فينطبق عليه الحديث الثاني فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Sesuai Al-Fauzan Hafizahullah ditanya, bagaimana menggabungkan antara yang terdapat dalam hadis Muslim, barang siapa yang datang ke dukun maka dia telah kafir, dan apa yang ada di dalam riwayat Ahmad, masih hadis yang sama,
Barang siapa yang datang man ataka fasaddaqa faqad kafar. Barang siapa yang datang ke dukun kemudian dia bertanya dan membenarkannya maka dia telah kafir. Saya menjawab yang pertama ada dalam Sahih Muslim, man ataka hinan lam tuqbalahu salatun arba'ina yauman. Barang siapa yang datang kepada dukun maka tidak diterima salatnya selama 40 hari. Ya, salatnya selama 40 hari. Nah, kemudian ini adalah hanya sekedar datang, tidak mempercayai. Adapun kalau dia mempercayai, maka berlaku atasnya hadis kedua, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka sungguh dia telah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, نعم. سئل الشيخ حفظه الله: هل الذهاب لمثل هؤلاء الذين يخبرون بالسرقات وأماكن وجودها هل يعتبر كفر، أي مثل الذهاب إلى السحرة؟ فأجاب: هذا فيه حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. الذي يذهب إلى الكهان ويسألهم عن السرقة وعن الغائبات يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم إذا صدقهم، وإن لم يصدقهم لم تقبل له صلاة 40 يوما بسبب ذهابه إليهم. الرسول صلى الله عليه وسلم لما سئل عن الكهان قال: لا تأتهم، لا تأتهم، لا يجوز للإنسان أن يذهب للكهان. نعم. Syekh Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah pergi ke orang-orang semisal mereka yang mengabarkan tempat barang-barang yang dicuri, ya, atau mengabarkan barang-barang yang dicuri atau tempat-tempat wujudnya, apakah dianggap sebagai kekufuran? Artinya seperti pergi kepada tukang sihir. Ya. Saya menjawab, ini di dalamnya terdapat hadis Rasulullah SAW. Man ataka hinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Barang siapa yang datang ke dukun kemudian dia mempercayai apa yang dia ucapkan, maka dia telah kafir kepada apa yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang datang kepada dukun dan bertanya kepada mereka tentang barang yang dicuri, tentang perkara-perkara gaib. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, kafara bima unzila ala Muhammad. Dia kafir kepada apa yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia mempercayainya. Kalau dia tidak mempercayainya, tidak diterima salatnya selama 40 hari. Disebabkan kepergiannya kepada mereka. Dan Rasulullah SAW kalau ditanya tentang para dukun, beliau menjawab, janganlah kamu datang kepada mereka. Tidak boleh seseorang datang pergi atau kepada para dukun. Nah. نعم. هذا رواه مسلم وأبو داود عن معاوية بن الحكم رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إني حديث عهد بجاهلية وقد جاء الله بالإسلام، وإن منا رجالا يأتون الكهان. قال: لا تأتهم. قلت: ومنا رجال يتطيرون. قال: ذاك شيء يجدونه في صدورهم فلا تصدقهم. يعني هذه التطير هذه خيالات وأوهام تقع على القلب لا حقيقة لها. نعم. Baik. Nah, jadi hadis tadi la ta'tihim ini riwayat Muslim, Abu Dawud dari Muawiyah ibn Hakam radhiyallahu anhu, dia mengatakan, aku bertanya, wahai Rasulullah, aku baru saja meninggalkan kejahiliahan dan Allah telah datang membawa Islam, dan sesungguhnya di antara kita ada sekelompok orang yang suka datang ke dukun. Nabi mengatakan, janganlah datang ke mereka. Aku bertanya, di antara kami ada yang bertatoyur, ya, menganggap sial. Kemudian Nabi menjawab, itulah sesuatu yang terdapat dalam dada kalian. Janganlah kalian membenarkannya. Itu adalah sifatnya khayalan, waham, gitu kan, perasaan-perasaan takut. Maka jangan dipercayai tatayur tersebut. Nah. نعم. وسئل الشيخ حفظه الله: ما حكم الذهاب إلى الكهان؟ هل هو من الشرك الأكبر أو الأصغر؟ فأجاب: ما يجوز الذهاب إلى الكهان. من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، لأن الكاهن يدعي علم الغيب وأنت تروح إليه، ألا تصدقه على ما يقول؟ صدقه بما يقول، أنت صدقته بأنه يعلم الغيب فتكون كافرا مثله، نسأل الله العافية. نعم.
Setelah Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apa hukum pergi kepada dukun? Apakah dia termasuk syirik akbar atau asghar? Saya menjawab, tidak boleh datang kepada para dukun. Orang yang datang kepada dukun kemudian dia percaya dengan apa yang diucapkan, maka dia telah kufur kepada apa yang diturunkan kepada Muhammad SAW. Dikarenakan dukun mengklaim mengetahui ilmu gaib dan kamu pergi kepadanya. Tidakkah kamu membenarkannya atas apa yang dia ucapkan? Ya, kalau dia membenarkan dengan apa yang dia ucapkan, artinya apa? Kamu membenarkannya, maka dia mengerti perkara gaib, maka kamu akan menjadi kafir semisalnya. Nah, نعم. وسئل الشيخ حفظه الله في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا فسأله وصدقه، الحديث يقول لا بد من الإتيان يعني المجيء، أم إنه حتى لو صدقه وهو بعيد عنه كمن يشاهده خلف الشاشات في التلفاز؟ وهذا أمر خطير، هذا أمر خطير في الحقيقة. فأجاب الشيخ: هو إتيان، هذا مشاهدته يعني في التلفاز في الشاشة، وتصديقه إتيان، ينطبق عليه الحديث. نعم، نسأل الله العافية. setelah Al-Fauzan hafizahullah ditanya, dalam hadis Rasulullah SAW, orang yang datang ke dukun, kemudian dia bertanya dan mempercayai. Nah, orang itu bertanya, apakah harus memang datang, maksudnya pergi ke dukun tersebut atau itu juga termasuk ya, dia membenarkannya padahal dia jauh darinya seperti yang menonton atau menyaksikannya melalui televisi dan medsos ya, internet. Saya menjawab, ini termasuk mendatangi ya, menonton membenarkan itu termasuk mendatangi dan berlaku kepadanya hadis tersebut. Nah, نعم. وسئل الشيخ حفظه الله: ما حكم من تكهن له؟ فأجاب: الكهانة كما سبق أنها حرفة، يعني صنعة خطيرة وكفر بالله عز وجل، لأن الكهانة ادعاء أو عمل يظنون أنه يدل على المغيبات، وهذا كفر بالله عز وجل. فالكاهن يدعي علم الغيب، والذي تكهن له أي طلب من الكاهن أن يتكهن له وأن يخبره بشيء من أموره في المستقبل وعن حظوظه ونحوسه، يعني الأشياء الجيدة والسيئة، فإنه ليس له عند الله من خلاق، يعني نصيب، فهذا كافر، هذا يدل على كفره. نعم. sesuai Al-Fauzan hafizahullah tanya, apa hukum orang yang tukuhina lahu, artinya apa? Dipraktekkan perdukunan untuknya. Ya. Al-kihanah perdukunan sebagaimana sebelumnya ini merupakan perkara yang bahaya, kekufuran kepada Allah Azza wa Jalla. Dikarenakan kihanah ini merupakan klaim atau amalan yang mereka anggap itu menunjukkan kepada perkara-perkara gaib. Ya. Dan ini kekufuran kepada Allah Azza wa Jalla. Maka dukun dia mengaku-ngaku mengerti perkara gaib. Ya. Dan orang yang dipraktekkan perdukunan untuknya meminta dari dukun ya supaya mempraktekkan perdukunan ya dan mengabarkan dengan sesuatu di antara perkara-perkaranya di dalam yang akan terjadi di masa yang akan datang tentang nasibnya ya, apakah dia akan beruntung atau celaka, maka tidak ada baginya di sisi Allah bagian ya, maka dia kafir dan ini menunjukkan atas kekafirannya. نعم. في الحاشية: هذا قول الشيخ فإنه ليس له عند الله من خلاق، هذا حديث أخرجه عبد الرزاق وابن أبي شيبة في المصنف والبيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال في قوم يكتبون أبا جاد وينظرون في النجوم. أبا جاد هذه طريقة قديمة يستخدمها السحرة والمنجمون والعرافون
يكتبون الحروف الأبجدية في اللغة العربية بترتيب معين عندهم وجداول يضعونها في جداول، ويزعمون أن بها يعرف المستقبل والأحداث المستقبلية والأشياء الضائعة، وكذلك يستخدمونها في مخاطبة الشياطين، فهي طلاسم، نوع من الطلاسم، أباجات. نعم. وينظرون في النجوم، قال ما أرى من فعل ذلك له عند الله من خلاق، يعني لا نصيب له في الآخرة، والذي لا نصيب له في الآخرة هذا كافر، هذا تكفير له. نعم. Baik, sebutkan dalam Hasyiah ya, tentang lafaz fa inna laysa lahu indallah min khalaq, yaitu hadis yang dikeluarkan oleh Abdul Razzaq dan Ibnu Abi Syaibah dan Al-Baihaqi dalam Al-Kubra dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya beliau mengatakan ya tentang kaum yang mereka menulis abjadin talasim ya, dengan simbol-simbol huruf-huruf dan melihat kepada bintang-bintang. Ya, maka kata beliau, aku tidak memandang orang yang melakukan hal tersebut memiliki bagian nanti di sisi Allah. Ini merupakan bentuk takdir ya. Karena orang yang nanti tidak akan dapat apapun di sisi Allah di akhirat itu adalah orang kafir. Nah. نعم. والأباجاد هذا يعني أيضا من القرائن والدلائل الصريحة على أن من يكتب هذه الأشياء أو يضعها في كتبه أو يتكلم بها فإنه ساحر، أنه يتعاطى السحر، وهذا موجود بكثير في كتب الصوفية. هؤلاء الخرافيون الغلاة يستخدمون أباجاد في كتبهم وفي أورادهم وأذكارهم. نعم. Baik, ini juga yang menulis abajadin ya, huruf-huruf, simbol-simbol ya, rajah-rajah ya, kita raja-raja. Ini kalau ini itu sihir, tukang sihir, dan ini banyak dilakukan oleh para sufi, para gulat sufi ya, yang melakukan hal tersebut, para alif khurafat yang melakukan hal tersebut. Nah. نعم. وسئل الشيخ حفظه الله ما حكم من يؤمن بالأبراج؟ فأجاب كيف يؤمن بالأبراج؟ يعني يعتقد أو يصدق بما ينشر في الأبراج في بعض الصحف من حدوث الحوادث والأخبار بالمغيبات، هذا من اعتقده أو صدقه فإنه يكون مشركا كافرا. نعم. Sesuai Al-Fauzan Hafizahullah tanya, apa hukum orang yang beriman kepada Al-Abraj? Ini yang disebut dengan zodiak ya. Yang disebut dengan zodiak. Baik, bagaimana beriman kepada Al-Abraj ya. Jadi zodiak tadi. Ya, ini dia meyakini ya, atau membenarkan apa yang disebar ya di dalam Al-Abraj tadi, buruj ya, zaman dari buruj apa? Di sebagian surat kabar tentang kejadian yang akan terjadi dan mengabarkan hal-hal yang gaib ya. Maka orang yang meyakini ini dan mempercayainya maka dia menjadi musyrik kafir. نعم. سئلت اللجنة الدائمة الأعضاء الشيخ عبد العزيز آل الشيخ وبكر أبو زيد رحمه الله، الشيخ صالح الفوزان، عبد الله بن غديان، والشيخ ابن باز رحمه الله، ما حكم الشرع حول الاعتقاد بصدق أبراج الحظ الموجودة في الجرائد والمجلات وقراءتها؟ فأجابوا تعليق النحس يعني التشاؤم، والسعد يعني التفاؤل في الأفلاك والأبراج من شرك الأوائل من المجوس والصابئة من الفلاسفة ونحوهم من طوائف الكفر والشرك، وادعاء علم ذلك هو في الظاهر ادعاء لعلم الغيب، وهذا منازعة لله في حكمه، وهذا شرك عظيم، ثم هو في حقيقته دجل وكذب وتلاعب بعقول الناس وأكل لأموالهم بالباطل وإدخال للفساد في عقائدهم والتلبيس عليهم وعليه، فإن أبراج الحظ يحرم نشرها والنظر فيها وترويجها بين الناس، ولا يجوز تصديقهم، بل هو من شعب الكفر والقدح في التوحيد، والواجب الحذر من ذلك والتواصي بتركه والاعتماد على الله سبحانه وتعالى والتوكل عليه في كل الأمور.
Al-Lajnah Daimah ditanya yang beranggotakan Abdul Aziz Al-Syeikh, Bakr Abu Zaid, Shalih Al-Fauzan, Abdullah bin Ghulayan, Syekh Ibn Baz rahimahullah taala sebagai rais. Apa hukum syariat berkaitan dengan keyakinan mempercayai tadi Abrul Had zodiak ya, yang terdapat di kabar, majalah dan hukum membacanya? Saya menjawab ya, mengkaitkan kesialan ya, tatoyur, kemudian kebahagiaan tafaul ya, dengan perbintangan ya, ini merupakan syirik generasi awal dari kalangan Majus, kemudian kalangan Sabi'ah dari kalangan ahli filsafat dan yang semisal mereka di antara kelompok-kelompok kufur dan kesyirikan, dan mengklaim ilmu mengetahui hal tersebut secara zahir. Ini merupakan mengklaim mengetahui ilmu gaib, dan ini bentuk tindakan berusaha menyaingi Allah di dalam hukumnya. Dan ini syirik besar. Kemudian ya, pada hakikatnya ini merupakan bentuk نعم أستاذ. نعم. نعم أستاذ تفضل. نعم أستاذ تفضل. Nah, min aina tawaqquf Anifah? وصلت والواجب الحذر من ذلك في ترجمتك. Nah. أظن maka إلى wajib هنا لا tadi أنت أظن والله أعلم وصلت لا في البداية في قولهم ونحوهم من طوائف الكفر والشرك. نعم. نعم. Baik. Jadi kita ulang lagi ya tadi. Ya, Lajnah Daimah ditanya yang beranggotakan Abdul Aziz Al-Syeikh, kemudian Bakr Abu Zaid, Shalih Al-Fauzan, Abdullah bin Ghulayan, kemudian diketahui oleh Syekh bin Baz, apa hukum syariat yang berkaitan dengan meyakini ya, keyakinan meyakini tadi zodiak ya, yang terdapat di dalam surat kabar, majalah dan hukum membacanya. Lajnah menjawab, jadi mengkaitkan kesialan, kebahagiaan dengan perbintangan, ini termasuk kesyirikan generasi awal dari kalangan Majusi, Sabi'ah dari kalangan ahli filsafat, dan yang semisal mereka di antara kelompok-kelompok kekafiran dan kesyirikan. Dan itu merupakan mengklaim mengilmui hal tersebut secara zahir, itu merupakan mengklaim mengetahui perkara gaib. Dan ini tentunya bentuk tindakan hendak menyaingi Allah dalam hukumnya. Dan ini merupakan syirik yang besar. Kemudian pada hakikatnya ini merupakan kebohongan, kedustaan, dan mempermainkan akal manusia, dan memakan harta mereka secara batil, dan memasukkan kerusakan di dalam akidah mereka, ya, dan ya, menipu mereka. Dan berdasarkan hal tersebut, maka zodiak haram untuk disebar, haram untuk dilihat, haram untuk dipromosikan di antara manusia. Ya. Tidak boleh membenarkan mereka. Ya. Bahkan itu merupakan cabang kekafiran dan celak di dalam tauhid. Maka yang wajib adalah menghindari atau berhati-hati dari hal tersebut, tahdzir hal tersebut, dan saling menasihati untuk meninggalkannya, dan bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal kepadanya dalam segala urusan. Nah. نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل يعتبر من يقرأ ما يسمى بالأبراج كمن أتى عرافا، يعني يقرأها في المجلات أو التواصل الاجتماعي؟ قال:
نعم، الذي يعتمد على الأبراج ويعتقد فيها هذا من اعتقاد الجاهلية. لا يعتقد في الأبراج، من ولد في البرج الفلاني يحصل له كذا، ما يجوز هذا. نعم. Sesaleh Fauzan Hafizahullah ditanya, apakah orang yang membaca zodiak tadi dianggap seperti orang yang datang kepada dukun? Saya menjawab ya. Orang yang bersandar kepada zodiak dan meyakininya, maka ini termasuk akidah jahiliyah, keyakinan jahiliyah. Tidak boleh punya keyakinan pada zodiak tersebut. Ya. Misalkan orang yang dilahirkan dengan bintang tertentu, contohnya seperti Virgo, ya, Cancer dan yang semisalnya, dia akan mendapatkan hal ini dan hal itu. Nah, نعم. maka yang وسئل الشيخ. seperti ini tidak boleh. نعم، هذا هو. نعم. سئل الشيخ حفظه الله: هل ما ينشر في المجلات من التعلق بالأبراج يعد من التنجيم؟ أجاب: أي نعم، هو التنجيم، هو التنجيم. نعم. Sesuai Al-Fauzan Hafizahullah ditanya, apakah yang disebarkan di majalah, ya, yaitu diantara keterkaitan dengan tadi bintang-bintang, ya, ketergantungan dengan bintang-bintang, apakah itu termasuk tanjim? Saya menjawab ya, itulah tanjim, itu ilmu nujum. Nah, نعم. إذن الذي تحصل من هذه الفتاوى للشيخ وللعلماء أن من يدعي هذه المعلومات عن طريق الأبراج في المجلات والصحف والتلفاز ومواقع التواصل، هؤلاء الذين يكتبون فيها هم منجمون يتعاطون التنجيم، فالحكم في ذلك أنهم كفار منجمون. ومن قرأ هذه الأشياء ولم يصدقهم لا تقبل له صلاة 40 يوما، ومن صدقها فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. baik. Jadi kesimpulan dari fatwa Lajnah Daimah atau para ulama, bahwasanya tadi orang yang mengklaim mengetahui zodiak, ilmu zodiak, itu adalah ahli tanjim, itu adalah ahli nujum, termasuk ahli nujum, dan mereka kufar, ya, mereka adalah kafir. Nah, ومن قرأها. نعم. dan barang siapa yang membacanya, maka seperti yang datang ke dukun, ya, seperti yang datang hukumnya seperti datang ke dukun. Nah, نعم، يعني الذي يقرأها ولا يصدقها لا تقبل له صلاة 40 يوما، ومن صدقها فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. jadi yang membacanya kalau dia percaya, dia kafir, ya, kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, dan kalau tidak percaya, maka tidak diterima salatnya selama 40 hari. Itu kalau hanya sekedar membaca. Nah, نعم. وسئل الشيخ حفظه الله: ما حكم من تطير له؟ فأجاب: من طلب أن يتطير له، من يعمل الطيرة وهي التشاؤم بالأشياء ويسأله أن يتطير له، أن ينظر له في هذه الأشياء التي يتطير بها ليخبره عما له في المستقبل، وهذا كفر بالله عز وجل وطلب لعلم الغيب الذي لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. فالمتطير والمتطير له سواء في هذا الحكم، لأن المتطير له راضي بهذا وصدق من فعله، فيكون مثل من فعل الطيارة. نعم. Sesuai Al-Fauzan Hafizahullah tanya, apakah hukum orang yang dilakukan tatoyur untuknya? Saya menjawab, orang yang meminta dilakukan tatoyur untuknya dan orang yang melakukan tiaroh, yaitu menganggap sial dengan perkara-perkara, dan dia meminta untuk dilakukan tatoyur untuknya atau untuk melihatkan untuknya di dalam perkara-perkara yang dia bertatoyur dengannya, untuk mengabarkannya apa yang akan terjadi di mustakbal, di masa yang akan datang, ini merupakan kekafiran kepada Allah Azza wa Jalla.
dan meminta ilmu gaib yang tidak diketahui kecuali oleh Allah Azza wa Jalla. Maka orang yang melakukan tatoyur dan yang ditatoyurkan untuknya hukumnya sama, dikarenakan yang dilakukan tatoyur untuknya dia ridho dengan hal tersebut dan membenarkan perbuatannya. Maka hukumnya seperti orang yang melakukan tiaroh tadi. Nah, نعم. في الحاشية سئل الشيخ صالح فوزان حفظه الله: هل التطير يعد شركا أكبر أم شركا أصغر؟ فأجاب: من الشرك الأصغر، إلا إذا اعتقد أن هذا الطائر أو هذا الشيء أو هذه البقعة أنها تضر من دون الله، فيكون شركا أكبر. أما إذا اعتقد أنها سبب للمكروه فهذا من الشرك الأصغر. نعم. Al-Allamah Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah tatoyur menganggap sial ini termasuk syirik akbar atau syirik asghar? Saya menjawab termasuk syirik asghar, kecuali kalau dia meyakini bahwasanya burung tersebut atau sesuatu tersebut atau tempat tersebut bisa memberikan madarat selain Allah, ya, secara sendirinya gitu kan. Maka ini syirik akbar. Adapun kalau dia meyakini itu sebagai sebab bagi hal yang tidak disenangi, maka itu merupakan syirik asghar. Nah, نعم. وبهذا انتهى هذا الباب المهم من هذا الكتاب. وحقيقة هو باب مهم جدا، وخاصة في هذا العصر الذي انتشر فيه هؤلاء السحرة والدجالون والمنجمون. فيجب العناية بهذا الباب لمعرفة حقيقة هؤلاء القوم وحقيقة من يذهب إليهم، لأن هؤلاء شر من السحرة. الذي يذهب إلى الساحر شر من الساحر. فانتشار هذه الأشياء وقعت بسبب الجهل في التوحيد وذهاب هؤلاء العوام الجهال الفجرة الكفرة إلى هؤلاء السحرة ليسحروا الناس. فيجب العناية بهذا الباب لمعرفة شر هؤلاء، ويجب أن يحذر منهم في المجالس العامة والخاصة. هذا أمر. الأمر الآخر، يجب على المسلم أن يتحصن. يجب على المسلم أن يتحصن بالأوراد الشرعية وبالرقية الشرعية كما بينها النبي صلى الله عليه وسلم. فلا يدع أذكار الصباح والمساء وأذكار النوم، وكذلك الصغار والأطفال ينبغي على أولياء أمورهم أن يعوذونهم كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين. لأن هذا طفل مسكين، هذا قد يسحر، قد يصاب بعين وهو لا يستطيع أن يرقي نفسه ويحصن نفسه. فيجب على الأب والأم أن يرقوا أطفالهم. فنسأل الله عز وجل أن يحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، والله تعالى أعلى وأعلم. نعم. jadi selesai sudah bab tersebut ya, dan wajib kita memberikan perhatian terlebih khusus, artinya apa, sekarang di zaman apa para sihir, tukang sihir, para dukun menyebar. Ya, disebabkan orang-orang awam yang fajir lagi kufur ya datang kepada mereka. Ini menjadi penyebab tersebarnya mereka. Ya, dan supaya kita perhatian dengan bab ini supaya kita tahu hakikat kaum tersebut. Ya, hakikat orang yang datang kepada mereka, dan wajib mentahdzir, ya, memperingatkan manusia dari bahaya hal tersebut. Dan hendaknya kita juga jangan tinggalkan zikir pagi dan petang untuk membentengi diri kita. Ya, kemudian melakukan ruqyah syar'iyyah, ya, kemudian kita ya mendoakan anak-anak kita supaya mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Nabi mendoakan Al Hasan dan Husain. Nah, نعم. من لديه سؤال فليتفضل. طيب يا شيخ هناك سؤال يعني ما يتعلق بإنديغو، يعني هل تعرف ما إنديغو يا شيخ؟ لا، ما هذا؟ إنديغو يعني مثلا طفل أو رجل يولد ثم كأنه يعلم الغيب، كأنه يعلم الغيب، يعني
كأنه الطفل يعلم. يتكلم الطفل نعم يتكلم يتكلم. بالمغيبات. نعم هذا يسمى indigo أو يعتبر عنده الحواس الست يعني الحاسة السادسة. السادسة. نعم. والله على كل حال ادعاء علم الغيب هذا كفر بالله عز وجل، والله عز وجل يطلع من شاء من رسله والملائكة على المغيبات، وهذا غيب خاص وليس غيبا عاما الذي هو يختص به الله عز وجل فقط. وإذا ادعى شخص، هذا نحن لا نتكلم عن الحكم الشرعي، إذا ادعى شخص الغيب وهو مكلف بالغ عاقل فهذا كافر. وأما إذا ادعى شخص وهو ليس بمكلف، كأن يكون مجنونا أو طفلا ويدعي الغيب، فهذا لا يحكم بكفره، لا يحكم بكفره لأنه ليس مكلفا. هذا أمر، هذا الحكم الشرعي. وأما ماهية هذا الشيء الذي يدعي علم الغيب من الأطفال مثلا كما تفضلت، فهذا الذي يظهر والله أعلم أنه نوع من المس، نوع من المس الشيطاني. يأتي الشيطان ويتكلم بلسان هذا الطفل ليفتن الناس. وكما هو معلوم أن السحرة وغيرهم من الشياطين، من شياطين الإنس والجن، قد يحصلون على بعض الأخبار من استراق السمع ويكذبون معها 100 كذبة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا أمر معلوم. فالذي يظهر والله أعلم أن هذا نوع من المس الشيطاني، هذا إن ادعاه بإطلاق، يعني يدعي الأمر هكذا بإطلاق. لكن من يرى رؤى ومنامات مثلا ويعبرها له مختص بالرؤى من أهل السنة والجماعة من أصحاب العقيدة الصحيحة، ويرى بعض المبشرات مثلا، الأمور التي قد تحصل وقد لا تحصل، هذا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أن الرؤى الصالحة جزء من 70 جزء من النبوة أو من الوحي، وهذا لا نجزم به، لا يجزم بما يفسر بهذه الرؤى. فإن كان عن طريق الرؤى فهذا لا بأس فيه ولا شيء فيه مع عدم الجزم به، وهي مبشرات للمؤمن أو أمور قد تقع ويحذر، يجب أن يحذر منها المؤمن. أما إن ادعى الغيب هكذا بإطلاق فالأمر كما تقدم. نعم. Baik, jadi indigo ya yang yang diklaim mengetahui indera ke-6, yakni itu kesurupan. Ini macam dari kesurupan jin ya. Baik. Kemudian yang mengklaim mengetahui perkara gaib kalau dia anak kecil ya tidak dihukumi kafir karena dia belum mukallaf. Kalau orang dewasa maka dihukumi kafir. Ini kalau mengklaim secara mutlak dia tahu perkara gaib. Adapun kalau yang mengabarkan tentang tafsir mimpi ya, maka kalau dia akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah maka itu tidak masalah. Yang jelas yang pasti dia tidak memastikan hal tersebut. Nah, نعم. وأيضا شيء من باب الفراسة يعني. الفراسة تختلف. الفراسة هذه يعرف عن طريق الفراسة شخصية الإنسان، عن طريق كلامه ونبرة صوته وحركاته وحجم رأسه ويديه، وكذلك القيافة مثلا هذه في الطريق، هذه تختلف. هذه ليس فيها ادعاء لعلم الغيب، وإنما يعلم بها شخصية الإنسان ومزاجه وما يحبه والأشياء التي قد يكون مبغضا لها وهكذا. أو يعني هذا لا يدخل في علم الغيب،
الفراسة والقيافة، وهذه أشياء لا علاقة لها بعلم الغيب، لأنهم لا يخبرون عن المغيبات أصلا، لا إخبار عن المغيبات في القياسة والفراسة، في الفراسة والقيافة. نعم. Baik. Jadi kalau firasat itu bukan mengabarkan perkara gaib. Jadi itu dilihat mungkin dari perasaannya, dari bentuk kepala, kemudian kebiasaan orang tersebut. Ini tidak ada kaitannya dengan mengabarkan perkara gaib. Nah, نعم. jadi melihat dari khoroin atau indikasi-indikasi yang ada di firasat. Nah, قد تدخل من باب التوقعات أيضا، يعني يتوقع أن هذا الشخص بطبيعته هذه أنه قد يفعل كذا وكذا، ولا يجزم بذلك، لأنه قد علم بفراسته أن هذا الشخص يغلب عليه الطبع الخبيث مثلا أو المكر، فلو جاء إلى هذا المكان لفعل كذا وكذا، يعني قد يفعل كذا وكذا فيتقي شره. فهذا ليس لا يدخل في معرفة الغيب. نعم. jadi juga termasuk bab apa tawakuat, perkiraan. Ya, karena melihat indikasi-indikasi itu tidak termasuk apa dalam hal mengklaim ilmu gaib. Nah, نعم. الإخوة لهم أسئلة أم لا؟ tapi ada pertanyaan bagi yang lain silakan. داود تفضل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Syekh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب يا شيخ يعني يعني سئل الشيخ صالح فوزان في الكتاب صفحة 185 سئل عن حكم من تكهن له، فأجاب بأن من طلب من الكاهن أن يتكهن له وأن يخبره بشيء من أموره في المستقبل عن حدوده أو نحوسه فإنه ليس له عند الله من خلق، يعني كافر. يعني ما هو الفرق بين هذا يعني من سأل كاهنا ولم يصدقه؟ يحمل هذا الكلام ما له في الآخرة من خلاق على أنه صدقه، لأن هذا تكفير صريح، فيحمل هنا الحكم هذا وهو انعدام النصيب في الآخرة على تصديقه لهذا الكاهن. نعم. طيب جزاك الله خير يا شيخ. وجزاك الله خير.